Hujan deras dan angin kencang terjadi di Ponorogo, Jawa Timur. Ya, akibatnya pemirsa belasan rumah rusak, 3 warung makan hancur, bahkan tenda pengantin rusak diterjang angin dan hujan. Inilah rekaman video detik-detik tenda pengantin diterjang hujan deras disertai angin di Desa Polorejo, Kecamatan Babadan, Ponorogo, Jawa Timur. Tidak ada korban jiwa, namun tenda dan perabot pesta rusak. Hujan deras dan angin juga mengakibatkan puluhan rumah warga rusak. Atap rumah warga beterbangan, bahkan 2 warung roboh dihempas angin. Bencana terjadi saat hujan deras turun disertai angin kencang. Derasnya hujan dan kuatnya angin menyebabkan tenda rusak dan atap rumah beterbangan. Hujan angin lebat itu, mungkin bingung lah. Tendanya tumbang, rubuh, terlalu kencangnya angin, nggak mampu lah. Kejadiannya cepat atau? Cepat. Sampai Sabtu pagi, warga masih melakukan perbaikan atap rumah yang rusak. Tenda pengantin juga sudah diperbaiki. Dari Ponorogo, Jawa Timur, Ahmad Subeki, iNews melaporkan.